Dwi'n gweithio yn y dybonfar yn Coleg Benfro. Dwi'n croesawu pobl yn y coleg. Dwi'n dysgu Cymraeg yn y prosiect Gymraeg gwaith. Mae 2 tutor gyda fi. Mae Richard a Helen yn bendigedig. Diolch yn fawr. Tipyn bach o Saesneg nawr. Janice is so passionate about her Welsh. She is just rubbed off on me. She's helped me so much continuously, which I'm very grateful for. Diolch, Janice. The Work Welsh project was something I was very keen to sign up for, especially with the Welsh standards in force. It started off where I did 30 minutes a week with a tutor, but it soon became clear that wasn't enough. So it moved then to 1.5 hours a week. As a receptionist, I'm very aware that I'm the first point of contact, and offering a bilingual service is very important. One of the strongest features, apart from being able to learn Welsh, is that it's been bespoke for me. I can adapt it to what I need and the requirements to help me with my job. I have many key phrases which I've learned with my mentors on a one-to-one basis for when visitors come to reception. Wanewch chi o wyddiol I mewn, ysgolwch yn dda. Wanewch chi o wyddiol I mewn, ysgolwch yn dda. Hoffech chi'n gymryd syth drws nesaf yn y stafell aros? Ydych chi'n eisiau tŷ bach? Neu tŷ bach sydd ymlaen ar y chwith? But I know there is ymarfer. I also siarad Cymraeg gyda staff and students, and I pay attention to when people come in, if they've got the Siarad Cymraeg logo or their lanyards, and respond proactively. The project will start up again very soon, and I've already signed up. Shwmae, Janice Morgan dwi'n swyddog datblygu'r iaith Gymraeg yng Coleg Benfro. Dwi am enwebu Susan ar gyfer Gwobr Shwmae Coleg Benfro 2018. Mae Susan yn gweithio yn nerbynfa y coleg. Hi yw'r wyneb cyntaf mae pobl yn ei weld pan maen nhw'n dod trwy ddrysau'r coleg. Fe ddechreuodd Susan I gael ei mentora gan Richard, un o diwtoried y prosiect, ac yn gynnar iawn yn y hyfforddiad, dyma hi'n gofyn am fwy o fentora. So, oedd gyda hi 2 diwtor oedd yn ei mentora hi wedyn, 2 waith yr wythnos, sef Richard a Helen, ac roedd y 2 ohonyn nhw yn dweud pa mor frwdfrydig a pa mor awyddus yw Susan I ddysgu. Ac mae hi wedi bod yn dysgu ac yn ymarfer patrymau iaith, ymadroddion a geirfa sydd angen arni hi yn ei rôl yn y dderbynfa, a dyw hi ddim yn wastod dim amser nac yn colli cyfle I rhoi'r geirfa newydd yma ar waith gyda ymwelwyr sydd yn dod i'r dderbynfa. A mae rhaid I fi ddweud mae pob ymwelydd sydd yn siarad Cymraeg yn dweud pa mor wych yw Susan yn y dderbynfa, yn ei cyfarch nhw yn Gymraeg, yn rhoi cyfarwyddiadau iddyn nhw yn Gymraeg, ac yn arddangos agwedd mor gadarnhaol tuag at y Gymraeg. Mae Susan yn proactif iawn yn ei defnydd o'r Gymraeg. Mae'n pigol cliwiau lan ac yn ymateb yn briodol. Ac beth sy'n mor arbennig am Susan yw I bod hi'n gwneud hyn I gyd mor naturiol, mor hamddenol a mor ddiffwdan. Pan mae'n gwybod bod y myfyrwyr yn siarad Cymraeg, mae'n dechrau sgwrsio gyda nhw yn Gymraeg, gymaint ag yma hi'n gallu, ac wedi maen nhw'n ymateb nôl yn Cymraeg, ac mae'n wych I glywed y Shwmaes a'r cyfarchion Cymraeg yn digwydd yn y dderbynfa. Mae Susan wrth I bodd gyda defnyddio'r Gymraeg yn ei gwaith bob dydd, ac mae hi wastad yn defnyddio'r Gymraeg dros y ffôn, ar hyd y coridorau, yn y gegin, a mae hi'n gofyn I fi o leia unwaith y dydd, esgusodwch fi, gai help os gwelwch yn dda, beth yw hwn yn Gymraeg, mae hi wastad yn dysgu ac amwybod mwy. Mae hyder Susan wedi codi yn sylweddol yn ystod y cwrs hwn, ac mae hi wrth I bodd gydag ymateb siaradwyr Cymraeg
Maen nhw'n dangos i gwerthfawrogiad a'i hedmygydd o'i hymdrechion hi. Mae'n dda gyda fi ddweud bod Susan yn cario ymlaen gyda'r prosiect y tymor hwn, achos i uchelgais hi yw gallu darparu gwasanaeth cwsmer yn Gymraeg i'r siaradwyr Cymraeg sydd yn dod ati yn y dderbynfa. Felly, pob lwc i ti, Susan. Mae'n bleser i dy enwebu di. Gobeithio ennill i di, ti'n heiddi ennill. Pob lwc. Diolch am enwebu fi. Gai mwy Cymraeg a sgwrs yna.